Predavanje će nam održati legendarni Filip Ljubić iz Q-a koji će nam pokušati razbiti mit da je IT u stvari seksi. Molim vas jednim velikim pljeskom pozdravite Filipa Ljubića iz Q-a. Sretno. Hvala. Se čujemo? Ne, čujemo se. Pa prije svega, ovo je fakat prekrasan, veličanstven event, tako da baš mi je drago da sam ovdje. Teško je reći zašto IT industrija nije seksi kad čovjek dođe i vidi ovakav event. Ja sam bio na dosta eventa u svijetu, ali malo je bilo ovako dobro, lijepo organizirani su, ovako shiny. I ako je isto seksi, onda je ovaj event seksi. Međutim, idemo mi redom. Znači, ja sam Filip Ljubić, CEO Q-a. Priča koju ću vam pričati danas o Q zapravo nije priča toliko o Q, nego više bi rekao svima nama. Mislim da će biti jako puno ljudi danas koji će se prepoznati u toj mojoj priči. Ovo su moji partneri, ako niste skužili po frizuri, ja sam ovaj u sredini. Nas trojica, fun fact, kaže predavanje toljagom po glavi, pa ću odmah doom fun fact, jedan koji je nevjerojatan, zvuči da pretjerujem, ali fakat nije. Nas trojica nikad u životu nismo bili zajedno na nekoj cugi, ručku, večeri, druženju, privatno, da nismo pričali o poslu, da nismo imali laptop, da nismo imali agendu, da nismo imali hrpu nekakvih pizdarija koje smo trebali rješavati. Excuse my French. Mislim da smo dosta dobro školovani, da smo zanimljivi ljudi sa hrpom interesa. Ja prvi nisam nekakav fah idiot da sam pričam o poslu, zapravo mrzim pričati o poslu, tako da nije da nemamo tema, ali količina problema koji su stalno ispred nas je jednostavno nagnula da stalno imamo, čak kad se nađemo na Uskrs i na Božić, uvijek postoje neke teme koje moramo rješavati. Bio sam jedanput u Norveškoj razgovarati s nekakvim potencijalnim investitorom još tad prije koji ima nekakve vjetrenjače. Jako pametan, uspješan tip i pričao mi njemu malo o našoj industriji, on ne zna puno o IT-u, htio ući u IT i on sluša nas par sati šta mi pričamo, kako mi radimo, koliko je to kompleksno. Pa radiš prvo nekakve discovery programe sa klijentom, pa onda dolazi nekakav business analyst, pa onda dolazi nekakav product strategist, pa backend, pa frontend development, pa QA i on to sluša i on kaže meni, dečki, vi to sve radite da bi imali, tad smo imali, ne znam, 1 000 000 profita, da bi imali 1 000 000 profita, da ste vi normalni. Ja ga gledam kako vi pričate sa kojom strašću, da ste vi u mom biznisu. Napraviš vjetrenjače, znaš koliko koštaju, potpišiš ugovor s državom, znaš koliko prodaješ struju, imaš neki fee, 5 milijuna eura zaradiš na jednom ručku. I onda sam zapravo shvatio koliko zapravo je naša industrija stvarno krvava. Sad, šta je seksi kod naše industrije? Znači, ovo je Q ured, bez neke lažne skromnosti, jedan od ljepših ureda koji sam ja vidio, a bio sam od Los Angelesa, Ciriha do Bliskog istoka. Radimo u 20 zemalja. Klijenti, The Times, Football Club Liverpool, Ferrari, Novartis, Manpower, Smart, zvuči super. Bili smo najbrže rastuća firma u Europi, odnosno softverska agencija. Dobili smo na klaču, smo zapravo već na nekakvih 3 godine konstantno u top 10, 12 najboljih firmi u svijetu po nekakvoj kvaliteti. Najbolji smo poslodavac, 3 godine za redom, across all categories prošle godine. Imamo, što se tiče nekakvih naših ljudi, zaposlenika, njihovog zadovoljstva, njihovog engagementa, rezultate kao Sjeverna Koreja, koje niko ne vjeruje, ali fakat su autentični. Imamo hrpu nekakvih nagrada koje smo dobili, od Rebranda, German Innovation Award za nekakvu aplikaciju gdje čovjek može skenirati svoju ruku i ta aplikacija zapravo pokazuje točnije stanje zdravlja ruke nego dođeš kod doktora. Dobili smo od Financial Timesa nekakve nagrade, pa onda Red Dot, koji je stvarno svaka čast. I sad kad to čovjek sluša, bi rekao wow, pa to je stvarno prekrasna industrija, kaj se žalite, dečki, ne? Međutim, ja sam stvarno htio danas, kad me Dragan zamolio da dođem ovdje, ispričat priču kak svaka stvar u životu uvijek ima 2 strane medalje. Pričat samo o uspjesima, bez da pričamo i o failovima i koliko je teško do toga bilo doći, jednostavno ne bi bilo potpuno. Da bi dobili nekakvu potpunu cijelu sliku, htio sam pričati drugu stranu medalje o kojoj se toliko često ne priča. Pa krenimo redom. Ja ću vam sad pričati kako je Q nastao, kroz kada smo sve morali prolaziti i mislim da će se jako puno vas u tim nekakvim našim pričama naći. Osmislili smo nekakav timeline u Q, uzeli smo nekakve fotografije, ja ću pokušati no bullshit, bez ikakvog teksta, kroz priče, kojih je stvarno bilo puno, ispričati nekakav naš put. Ovo je naš prvi ured, 2015. godine. Dado i ja imamo 2 djece.
ne zajedno, nego sa različitim ženama, svaki po dvoje. Imamo kredit za auto svaki, kredit za stan i mi damo otkaz, imali smo super plaće, neke i tak dalje, i pokrenemo Q. Mama, tata, okolina, ste vi normalni, pa imate super plaću, pa zašto to radite, pa ko će plaćati kredite, pa imate obitelj, pa imate djecu i tak dalje. I mi od početka smo htjeli biti jako, jako ambiciozni. Uzeli smo ured koji je bio puno way above our league, opremili ga s nekim dizajnerskim namještajom. Htjeli smo biti najbolji, ciljali smo na najbolje klijente. Čak smo uspjeli dogovoriti sa sudom da imamo jedina firma u Hrvatskoj koja ima jedno slovo, QDOO. I poznajemo Vedrana, koji je tad bio još neiskvareni klinac, ostao neiskvaren, ali klinac više definitivno nije. I dođe Vedran i mi njemu kažemo, gle stari, imaš dvije opcije, ne, smo bili samo, tad je on bio prvi zaposlenik. Ili ćeš raditi za plaću, ili ćeš doći kao naš partner, donijet ćeš sutra 50.000 kuna u kešu i dobit ćeš 10% u firmi koja ne postoji, imamo samo ideju, i radit ćeš besplatno sljedeću godinu, dvije dok ne zaradimo za plaću. Ja mislio, čovjek će reći, naravno da će raditi za plaću. On koji stopa kaže, sutra ću dofurat 50.000 kuna. Ja kažem, kako ćeš dofurat? Mislim, studenci, nemaš love. Ne? Kaže, posudit ću od tate, imam neke ušteđevine, 100%. Ja mislim, ok, sad će on doma doći doma, pa će ga malo razgovarat cura, mama, tata, pa će se predomisliti. Međutim, ustroje kod toga, fakat je donio novce, kupio 10% u samoj ideji. Zašto je ta priča dobra? Jer pokazuje da u ovoj našoj industriji stvarno čovjek treba biti malo luckas, treba biti nevjerojatno samouvjeren, nevjerojatno hrabar da napravi nešto iz neke male Hrvatske na nekoj svjetskoj pozornici. Tako da svaka čast Vedranu i vjerojatno da nije bilo te njegove odluke ne bi danas bili tu gdje jesmo. Jer nam je trebao baš ko partner. Ok, znači mi sad osnujemo Q, 2015. godina, di ćemo sad? Moramo na svaki način smisliti sebi plaću jer imamo kredite, auto, stan, dvoje djece i tak dalje, love za plaću nemamo. Di ćemo? Idemo u Dubai, čuli smo da se u Dubaju jako puno toga dešava, da ekonomija raste, kupili avionske karte, platili hotel, naravno iz svog džepa, privatnim novcima, na firmi nema novaca. Odlazimo u Dubaj i moramo se vratiti s nekakvim klijentima, znači nema tu sazezancije. Nakon toga smo išli u Cirih pa u Kopenhagen i uvijek sam inzistirao da se karte kupe avionske unaprijed, da se plati hotel unaprijed. Zašto? Jer onda nema joj, nismo dogovorili dovoljno sastanaka. Znaš da si kupio, znaš da si platio i moraš ići pod svaku cijenu, pa makar do 6 ujutro kopa po internetu dogovara sastanke. Mi se vratili iz Dubaja čak sa 4 klijenta, što je bilo stvarno jako dobro. Imali smo sreće, treba u životu imati malo sreće. Međutim, pod koju cijenu? Moj partner Dado, kad smo se vratili iz Dubaja, dvije noći za redom prolazi kroz crveno Vukovarska Heinzova. Kogod živi u Zagrebu zna da je to valjda najgore raskrižje gdje možeš proći kroz crveno u ponoć. Zašto? Jer je bilo, ne u ponoć, 2 ujutro, od toliko je bio premoren da je sam sebe uhvatio da prolazi kroz crveno svjetlo na Vukovarsko, znači 2 noći za redom i kaže, čekaj, kaj rad, ja sam toliko premoren. Dobio je u Dubaju sa mnom upalu pluća, jer smo radili tamo 3-4 ujutro, baš smo se ubijali od posla. U to vrijeme Q apsolutno ne funkcionira. Znači, nezadovoljni klijenti, nezadovoljni zaposlenici s pravom, hrpa problema, gdje god takneš samo problemi i najgora je stvar što zovete klijent ljutit da nešto ne štima na projektu i ti ga slušaš i vidiš da je stvarno iskren, da stvarno govori iz srca istinu, poludiš na svoj tim, dođeš do svog tima, razgovaraš s njima, oni imaju potpuno drugu stranu priče. Znači, njihova istina je dijametralno suprotna, slušaš njih, vidiš da su također iskreni, da također govori iz srca i nije ti jasno kome da vjeruješ, nađeš se između dvije vatre. Ta pozicija gdje smo bili između dvije vatre, između klijenata i naših ljudi, to je bilo konstantno prvih nekoliko godina. Došli smo u nekom trenutku, 2017. mislim da je to bilo, kad je slika nova slika, došli smo do situacije koja je potpuno paradoksalna. Znači, svi developeri, dizajneri u firmi su nam zaposleni, imali smo 40 ljudi, svi rade, svi su na projektima, mi gubimo lovu, mi nemamo novaca za plaće. I shvatimo matematički, kak je moj partner jako dobar u matematici, on radi neke analize i kaže, ljudi, mi što više projekata uzimamo, mi smo u većem minusu. Meni matematika pokazuje što manje radimo, to je za firmu bolje. Radimo samo veći gubitak. Potpuno paradoksalna situacija. Toliko smo bili nestrukturirani, neorganizirani zbog nekakvog kaosa, zbog previše putovanja, previše klijenata, previše prilika i tako dalje. I onda u takvoj nekakvoj situaciji mi kupujemo prvi aparat za kavu. Sad se pitate zašto je uopće ova slika ovdje, aparat za kavu, what's the big deal? Ali mi u tom trenutku, znači nekoliko godina za redom, svaki mjesec da li ćemo imati novaca za plaće.
Bio je kod nas Mate Rimac u Q prije 2 dana i on isto kaže, prvih, 6-7 godina, svaki mjesec borba da li ćemo imati novaca za plaće. Nekoliko puta je nama u Q bila situacija, ok, to je to, moramo proglasiti bankrot, mislim, nemamo love za plaće, gotovo je, uvijek bi se nekak izvukli. I sad u toj situaciji mi kupujemo taj aparat, kava je besplatna, Amex, znači plaćanje karticama, znači koji je to stres bio? Ja odem na putovanje, izvadim karticu jednu, platim s jednom karticom, a ne s drugom karticom i onda dođe moje financije, kaže si lud, pa ne s tom karticom, ta naplata dolazi za 3 dana, trebaš u drugu naplatu dolazi za 5 dana. Svoje plaće smo isplaćivali uvijek na način da smo platili prvo doprinose državi koje se moraju platiti do 10. a onda bi sebi isplaćivali plaće na kraju mjeseca. Iako smo ljudima nismo nikad kasnili ni jedan dan, ali nismo jednostavno mogli imati stabilnost koja nam je trebala. Razina nekakvog kaosa u tom početku je bila takva da nam dođe klijent, priča nekakav strani jezik, mislim vidimo po engleskom da nije, priča engleski, znači očito nije Hrvat, i frajer sjedi u uredu, niko ne zna iz koje zemlje, iz koje firme, kak se zove, zašto je došao u Q, koja su njegova očekivanja, koja je njegova titula, kako uopće ovdje radi, ne? Razbolila se osoba koja ga je trebala dočekat. To su nekakve situacije koje su bile naš nekakav početak, kroz koje smo morali proći i prerasti u nešto drugo. Konstantna nekakva bitka s lovom je bila toliko velika da, ovo je opet Vedran, partner, ide jadan Vedran u Norvešku, dođe Vedran u Norvešku i gleda on, let mi je u 6 ujutro, naravno nije let sa aerodroma, nekakvog normalnog, nego je low cost kompanija pa se leti negdje 250 km sjeverno od Osla. Leti u 6 ujutro, sad on ne plaća hotel, bude on prespavao bit će na aerodromu cijelu noć provesti. Dođe on u 1-2 ujutro na aerodrom, jer je to zadnji bus koji je vozio na aerodrom, mislim u 1 ujutro. Aerodromska zgrada zaključana, frajer zimi na -10, otvori kofer, obuče na sebe svu robu koju ima u koferu, doslovno svu, stisne se u skut i smrzava se do 6 ujutro kad su otvorili aerodromsku zgradu. Nakon toga kad se vratio u Zagreb, on je bio toliko pothlađen da je njemu bilo konstantno hladno sljedećih tjedan dana. Ne? Takvih priča imamo valjda 150 za ispričat i jako je važno da ih ljudi čuju. E sad, ovo je jako važan dan bio u našem razvoju. Ja sam bio ponosan jako na taj dan jer smo mi uspjeli povući neke novce od Europske unije. Pričali smo sad malo prije Europskoj uniji. I Europska unija nama kaže, mi ćemo vama dati, ne znam koliko je bilo ne znam, pola milijuna, milijun kuna. Znači u ono vrijeme, mislim i danas su to veliki novci, u ono vrijeme za nas još puno veći novci. I mi ćemo prvi put u životu ići na Cebit. Cebit je u ono vrijeme bio, mislim da sad taj sajam više ne postoji, nešto slično kao Debug u Hrvatskoj, najveći sajam u Europi tehnološki. I mi ćemo imati prekrasan veliki štand. Prvi put u životu nećemo trebati šparati, štediti, nek ćemo moći stvari raditi školski, a ne da moramo izvlačiti, smišljati, petljati i tako dalje. Imamo budžet. Napravili mi taj prekrasan veliki štand, ponosni na njega, dolaze hrpa ljudi. Ljudi stoje u redu da bi razgovarali s nama. Mi se podijelili u trekove, otvorili Trello, napravili plan, kog s kim razgovara. Nakon 3 dana mi rekli to je nova era za Q. Kao što je za Orku bila odlazak u Las Vegas. To je toliko lidova bilo, to je takva količina bila komunikacije s klijentima. Rekli ajde konačno da mi imamo sreću da se nešto pogura. Nakon što se ta buka smirila, kaj mislite koliko smo dobili klijenata od tog putovanja? 0. Apsolutno ništa. Ne? Još jedan veliki fijasko, dođem ja sam za to kriv, ne moji partneri, dođem ja pametan na ideju, Hrvatska je prekrasna zemlja, svi žele doći u Hrvatsku, mi znamo toliko puno pametnih, zanimljivih ljudi, imamo super klijente, ajmo mi sve te ljude dofurati u Hrvatsku na nekakvu konferenciju i napraviti fakat dobru, moćnu konferenciju. Toliko daleko idemo da dogovorimo s Porscheom, da će biti Porsche službeni partner, pa će ljudi voziti Porsche, da budemo, sve organiziramo, bavimo se time godinu dana, normalno posao pa ti se godinu dana baviš nečim što ti jako si strastven oko toga, guraš to i tak dalje. Već me moji mrze u firmi jer ne stignu raditi sales, jer rade sales za ovaj event. Pustimo mi ticketing van da vidimo koliko ćemo prodati ulaznica. Prodamo 3 ulaznice. I onda za 2 dana 4. I odustanemo od cijelog eventa. To su nekakve distrakcije koje su nam se motale po glavi. Ok, idemo sad malo na nekakve uspjehe, da ne pričam samo o neuspjesima. Ne bi bili tu, ne bi danas bio tu na pozornici da smo samo redali neuspjehe. Dolazi nam najveći klijent ikad u povijesti da zaključi s nama posao iz Londona, The Times. I to mi je bilo dan nakon što smo mi Englesku dobili u polufinalu svjetskog prvenstva. I sad ja neku zezanciju s njima, dobili smo vas u polufinalu, znam da ste vi htjeli pobijediti. Međutim,
to njih fakat smeta. Oni stvarno, ti vidiš njima na facama, da oni stvarno razmišljaju o tome da oni s nama ne rade, jer mi njima idemo na živce. Mislim, mi smo njih pobjedili, su strastveni nogometaši. Ući u takve neke firme, kao što je Times, recimo Manpower. Za Manpower, mi smo vam ulazili u Manpower 9 mjeseci, svaki dan, hrpa papirologije, hrpa kolova, due diligence jedan, due diligence drugi. Ti stvarno nakon 6 mjeseci kažeš, gledaj ljudi, mi to ne možemo više podnijeti, nama je to preskupo. Mi smo za Manpower potrošili nekakvih 250.000 eura da bi, mislim, čovjek sati koji su efektivni naš trošak, jer da nismo trošili na Manpower, bili bi ljudi billable. I pitaš se nakon 6 mjeseci, mi to više ne možemo podnijeti. Mislim, ja sam rekao nekom trenutku, ljudi, mi ćemo izaći iz ovog dijela van, mislim, mi tu se kockamo da bi možda s njima radili, da bi možda došli na white listu, hajmo odustati od toga. I oni se kažu, gledaj, ne mremo, Filip, položili smo 175.000 eura, da sad moramo sad to izgurati do kraja. Na sreću uspjeli smo dobiti Manpower, još hrpu nekakvih klijenata, ali razina problema, investicija, da se to izgura do kraja je nevjerojatna. Naravno, u nekom trenutku smo morali pogaziti sve ono što smo vjerovali da mi nismo. Mi smo ih htjeli biti onako slobodnog duha, poduzetnici, nikakva formalnost, neposrednost i da ćemo mi postati neka firma koja će gledati neke ISO certifikate 9652.822, to je meni bilo ono, to nismo mi, to nije naš DNA. Međutim, u nekom trenutku shvatiš da fakat moraš imati ISO, jedan certifikat, pa drugi, pa treći, pa četvrti, pa uvediš nekakve procese, pa se strukturiraš, pa onda skužiš, pa možda to nije toliko loše, pa vidiš da imaš puno manje problema, pa jedanput su klijenti postali jako zadovoljni, pa su ljudi postali zadovoljni i vidiš da jednostavno kao čovjek i kao firma odrastaš. Međutim, iako smo postali već nekakva, ajmo reći, ozbiljna firma sa zadovoljnim klijentima, respektabilnim projektima i tak dalje, i dalje mi živimo ko psi. Znači, ja vam idem sa svojim partnerom Dadom u Švicarsku. Imamo zadnji sastanak u Lucernu, negdje popodne, oko 5 sati. I sad normalno, uvijek se gleda da se ušpara što više novaca, da se vratimo obiteljima. Odmah nakon zadnjeg sastanka u 5 sati pićimo mi za Zagreb, vozimo do Zagreba. I ja kažem Dadi, imam jednu totalno ludu out-of-the-box ideju. On kaže, kaj je bilo? Ja kažem, gledaj, ajmo otkantat odlazak u Zagreb danas, ajmo lijepo fino ostati u Švicarskoj, pazi ti i ja, partneri, koji smo si by the way super, nismo se nikad u životu posvađali, ajmo lijepo otići u Cirih, bilo ljeto, okupat se u jezeru, iznajmiti pedalinu, maknuti telefone od nas, ne, i nakon toga otići, bio je cirkus švicarski, koji je jedan od boljih cirkusa u svijetu, u Cirihu na glavnom trgu. I otiđemo neku večeru, pustimo posao i po prvi put u životu se podružimo ko ljudi, onak da živimo normalno kako drugi ljudi žive, da popijemo kavu uz jezero. Ne? I on kaže, stari moj, sviđa mi se ideja, super. Nazovem mi obitelji, kažemo, dolazimo sutra. Krenemo mi iz Lucerna prema Cirihu. Gužva ogromna, tako velika gužva da je na Google Mapsu pisalo da bi prije došli pješice nego s autom, doslovno. Ne? I mi nakon 5,5, 6, 7 sati nevjerojatne gužve, kakvih u Hrvatskoj nikad nema, by the way. Kogod da nije, ja sam dosta putovao, živio vani i tak dalje, kogod misle su u Hrvatskoj gužve ljeti, to je 0 prema Švicarskoj, Francuskoj i drugim zemljama. Znači, dođemo mi u Cirih. Ma kako kupanje? Ništa. Znači, ne da nismo se stigli okupati, nego mi dođemo u sobu, brzo se čekiramo, preslačimo se na brzaka, doslovno trčimo da bi stigli na taj cirkus. Ne? I to je bio pokušaj kad smo mi partneri ja htjeli imati neko vrijeme za sebe. Vremena su bila luda i po meni, bez obzira što je kriza sad došla, mislim da će doći još puno veća kriza nego što uopće možemo si trenutno i zamisliti, jer mislim da smo jako gomilali, preveliki je bio rast, previše smo ljudi zapošljavali i tak dalje. Kogod da radi na američkom tržištu zna da je tamo dosta situacija teška. Kaže velika kriza, sad ne mislim da će biti nekakva 1929. crni scenarij, potop svega, ali mislim da nismo još došli u krizi do dna, da ćemo još ići prema dolje. Međutim, kako je došlo od te krize? Preveliko zapošljavanje. Mi smo samo zaposlili 180, ja mislim, ljudi prošle godine. Došlo je do toga da smo čak naš klijent se vozi iz našeg ureda prema aerodromu, vidi nekog pametnog dečka za volanom, razgovara s njim, vozi dečko Uber i kaže, pa kaj bi ti radio u životu? Joj, pa ja bi bio IT-evac, joj, pa gledam da ti sad bio u Q, pa oni baš traže neke juniore, ti imaš neko iskustvo. Čovjek je negdje studirao, možda čak i na algebri. I on njemu rekao, pa dođe na intervju, dečko se pokazao super, na kraju se zaposlio u Q. Ta priča gdje smo mi hvatali ljude doslovno Uber taksi samo da bi mogli meet demand, vam govori koliko zapravo taj period bio nevjerojatno strelovit rast i naravno sad nam svima koji u cijeloj industriji je jasno zašto i Google, i Amazon, Facebook, Meta svi otpuštaju ljude.
Otvaram ured u Londonu, veliki milestone za nas. Zašto London? Zato što sofisticiranost britanskog tržišta je puno veća nego recimo njemačkog, švicarskog, skandinavskog i tako dalje. Puno su više result driven, puno su konkretni. Ekipa koja je tamo radi kreativu je na jednoj puno većoj razini. Mi smo htjeli imati ono stvarno najbolje ljude. Stvarno smo zaposlili u Londonu baš ono top ljude kako jednostavno ne možeš naći. Ne u Hrvatskoj, teško ih možeš naći u Njemačkoj. I Vedran se seli u London. I sad puno ljudi kaže, joj, Vedran živi u Londonu, super, bravo, ovo, ono, ne. To je nekakva slika autentična koju smo mi objavili na našem LinkedInu ili na društvenim mrežama kad smo otvorili ured u Londonu. Ali Vedran živi u stanu od 19 kvadrata u suburbu Londona, gdje baš nije ni kad padne mrak i sigurno hodat. Taj mali stanč od 19 kvadrata nema grijanje, pokvarilo se grijanje i frajer pali svaki dan štednjak i grije se u štednjak, radi na laptopu i to je njegov život, ali ono što se vidi u javnosti, ono, ured u Londonu, on živi u Londonu i tako dalje. Tako da važno je dati nekakvu drugu perspektivu. Ovo sam ja sa svojim zvrkićima, sa svojom djecom. Ja se stvarno onak trudim se biti najbolji tata na svijetu i užasno vrijeme koje god da imam dajem svojoj djeci i pričam s njima, odgajam ih, usmjeravam ih i tako dalje. Ali oni znaju mene do 7 na večer nema, nikad. Ne? I ja odem sa svojim sinom jedanput u šumu, živimo u šumi, prošećemo samo po šumi i kaže meni tata kak ti možeš, kaže moj sin meni, tata kak ti možeš šetati sa mnom po šumi, 4 sata je, ne? Ti radiš 4-5 sati, ne? Ja kažem, gle, mogu, ne brini, danas je nešto malo drugačije, otkazani su mi neki sastanci, ajmo ti i ja na ručak u As, na ribu. I on mi kaže, wow, si siguran da možeš? Eko mogu, ne? Dođemo mi u As, zapalio nama lijepo vatricu u kaminu, mi solo lijepo sjedimo, mali okrugli stolić, moj sin prek puta mene, ja, naručujem mi ribicu, ja mislim ovo mi je najsretniji dan u životu, ja sa svojim sinom prvi put od kad se rodio, ručam, a da nisam na poslu, ne? Katastrofa. Zove meni telefon, prvi put me zove Vedran, drugi put me zove Vedran, ja se neću javiti, treći put me zove, rekao sinu, gle, neka frka, 3 put me zove, moram se javiti. Kaže Vedran, di si ti u PM? Ja rekao, kaj di sam, zašto? Kaže, pa ti znaš kaj se dešava u firmi? Ja se sjetim da imamo najvažniji intervju, doslovno, od povijesti firme, da dečko želi odustat, a moramo ga zaposliti, da je dobio ponudu jedne švicarske firme koja mu je dala duplo veću plaću i da sve karte smo položili na to da ga ja nazovem i da ga ja onak ljudski uvjerim da dođe raditi u Q, a ne u tu drugu švicarsku firmu i da je to najvažnija stvar ove godine i da to ne smijem zeznut. Ne? I ja gledam Lenarda, gledam tu ribu koja je pred nama, gledam tu vatru u kaminu, mislim si prvi put u životu da ću sa svojim sinom ručati u neko normalno doba, da ne večeramo na večer. Ja rekao, dečki, ja ne mogu pričati, sorry, fakat, ovo mi je sveto, opće me ne baš me briga, ne, ja kažem, sorry, znam da sam vas prevario, izdo, kako to hoćete, žao mi je, ali, ovo mi je veće od posla i veće od odnosa s vama, odnosa s mojim sinom. I, ja nastavim jest sa Lenardom, Lenard me pita, tate, ali pa odi ti priča, ako gle, ne, ako odem sa čovjekom priču 45 minuta, vratit ću se, ti ću već pojesti, zgubit ćemo to, ne. Ja sam poslije toga nazvao tog čovjeka, mi smo na kraju zaposlili, rekao sam mu, gle stari, neću ti bullshitat, bio sam sa svojim sinom, takva je takva situacija, to mi je bilo važnije, oprosti, i frajer je rekao, gle, ja imam svoju djecu, svaka čast, nema problema i na kraju smo uspjeli to izgurat. Ali priča dobra da pokaže koja razina žrtve je potrebna da bi uopće se radilo s tim firmama, da bi došli tu gdje smo. Pričao sam malo prije o tome da smo mi jako puno ulagali u odnose s klijentima. Znači, ja mislim da svako ovdje ko je pokušao privući strane velike klijente zna koliko daleko treba čovjek ići da bi se istaknuo pred masom drugih firmi kojih ima u Hrvatskoj, u Rumunjskoj, u Mađarskoj, Poljskoj i tako dalje. Međutim, malo ljudi zna koliko je to financijski trošak. Znači, nama recimo za jednog klijenta, mi smo ih otvorili u Rovinj, iznajmili smo jahtu, vozimo ih s jahticom, furamo ih kod Jeffrey Vele na večeru, Michelin star restoran, to sve košta. Projekt je $500,000 eura, zvuči super, to je prihod, naša marža je nekakvih 10% na tom projektu, znači naša zarada je $50,000 eura. Međutim, od tih $50,000 eura, ako su mi platili tu jahtu, taj hotel, sve te stvari za njih $35,000 eura, nam ostane $15,000 eura. I industrija zvuči seksi, wow, dobili ste američkog klijenta, $500,000 eura će vam sjesti na račun. Ali kad uzmeš naše marže u IT-u, koje su negdje veće, negdje manje, ali tu su negdje svima nama, i onda još ako odlučiš uložiti, a moraš uložiti, da nije bilo ove jahte koje vidite, mi ne bi nikad s tim američkim klijentom radili, na kraju dana se pitaš zašto mi to radimo? Nam je ostalo $15,000 eura. Projekt je kasnio, imali smo free of charge nekakav, na kraju smo mi kod tog klijenta bili u minusu. Iako zvuči ovako prema van super.
S obzirom da smo se mi stvarno skockali, posložili, jako smo počeli ulagati u to da nam stvarno ljudi budu zadovoljni. Ali ne samo zadovoljni da imaju ping-pong uredu i tak dalje, nego da rastu ko ljudi, ko profesionalci, da imaju dobar, zdrav odnos sa svojim šefovima i tak dalje. Tu smo kupili neke jako sofisticirane alate koje plaćamo preko 100.000 kuna godišnje, da stvarno možemo mjeriti koliko su uistinu naši ljudi zadovoljni i da možemo raditi na tome da to bude iz mjeseca u mjesec sve veće, sve bolje. Isto radimo i sa klijentima, znači pratimo zadovoljstvo klijenata, pratimo zadovoljstvo ljudi, shvatili smo da to u jako velikoj korelaciji i tu smo stvarno sad došli do toga da smo dobili 3 godine za redom nagradu za najboljeg poslodavca, što je onako vrlo matematička stvar, znači oni pošalju to na cijelu firmu, anketa je anonimna, ima nekakvih 100-tinjak pitanja, to se matematički zbroji i matematika kaže jasno, najzadovoljniji ljudi koji najviše vjeruju u svoju firmu su Q-ovi ljudi across all categories, srednje firme, male, velike. Velika stvar za nas, jer smo od firme koja je bila izuzetno loša u tome, postali firma koja je dobra jako u tome, a nama je to bitno jer smo stvarno uvijek radili sa srcem i htjeli smo iskreno da ljudi budu zadovoljni, ali jednostavno prvih par godina nismo to mogli ili možda nismo znali kako to napraviti. I sad bi čovjek rekao, evo sad ste super, posložena firma, sve je lijepo i tak dalje. Međutim, call s klijentom, ispadne da je praznik, 2 cure dolaze u ured, miskomunikacije, ured ne radi, cure preskaču ogradu, penju se na terasu, da mogu past, razbiti glavu u vrat, da bi se sjela na našu terasu, da se u pozadini vidi Q, da kad se sa klijentom stanu, da klijent ništa ne posumnja, da kaže, ja gle, kako su oni lijepo odradile sastanak. Znači, takvih priča još dan danas ima puno. Velika stvar u Q je bio otvaranje tog londonskog ureda. Kogod ne zna što je The Shard, to vam je ona visoka špičasta zgrada koja je sad postala simbolom modernog Londona. Mi smo to odabrali kao mjesto gdje ćemo napraviti naš veliki party. Preko 100 ljudi, bilo je stvarno jako to lijepo organizirano. Tu mi je bio super. Znači, evo, neki novinari su bili tu pa mogu potvrditi da je bilo fakat svjetski. Ali razina problema na tom Tulumu, znači ljudi, ja vam to ne uopće opisati. Znači, nekakav merchandise šaremo, imamo nekakve hrvatska vina, pa imamo nekog someljera, cijeli program se vrti oko toga. Nama na carini zadrže te kutije tjedan dana prije i mi ne moramo doći do tih kutija. Mi nemamo ono supstancu glavnu koja nam treba za taj Tulum. Sat vremena prije oni odluče u The Shardu napraviti security check. Liftovi ne rade, fire alarm, svi ljudi van iz zgrade, a nama za sat vremena počne event, hrpu toga moramo postaviti pingvine i tak dalje. Najveća sramota, koju na kraju smo uspjeli nekak izvući, mi rezervirali u isto The Shardu nakon partija after party, kao after, neko drugo mjesto za after. I dođemo mi tamo, ali mi nismo očekivali da će svi ti ljudi koji smo zvali, 100 i nešto ljudi, da će svi kolektivno u ponoć otići dalje s nama piti. Ja sam mislio da ljudi će doći na partiji, kako to već je, odraditi politički jer moraju idu doma, žene i djece. Međutim, svi ti ljudi idu s nama u nekakav klub u The Shardu, dođemo mi u klub u The Shardu koji jesmo rezervirali, kažu nama, gle, vas je tu 100, mislim, mi nemamo mjesta za vas. I sad imam 100 ljudi, najvažnijih ljudi, klijenata, njihovih potencijalnih klijenata, prijatelja, ja ne znam di da tih 100 ljudi vodim. Znači, van je sve zatvoreno, ljudi stoje tamo kod lifta, svi su zbunjeni, na kraju smo uspjeli to nekak izvući. Ovaj naš core team koji smo vodili prošle godine u Egipat s obiteljima, zato je tak slika velika, ima i djece, inače 20 ljudi u core teamu. Jako zanimljiva stvar koju sam shvatio tek kad sam pripremao ovo predavanje, to su mi moji ljudi rekli, da mi u 20 core ljudi u firmi koji su ključni za firmu, čak 4 je krenulo s recepcije. Znači 4, to je 20% našeg menadžmenta, je krenulo low level od recepcije, što nam pokazuje koliko zapravo se trebalo uspinjati na nekoj ljestvici, koliko trebamo ljude koji su spremni biti poduzetnici, koji su spremni think on their feet i rješavati probleme kojih stalno ima. Još jedan veliki uspjeh za nas, otvorili smo firmu u Srbiji. To su bila ona vremena kad jednostavno u Hrvatskoj nije bilo developera. Ne u Hrvatskoj, općenito u regiji. Znači moramo se širiti, moramo otvoriti, sad smo otvorili ured i na Filipinima, jer smo rekli, ok, ne treba nam sad, ali će nam trebati ured na Filipinima za 2, 3, 4 godine, pa bolje da smo tad već tamo, nego da za 3, 4 godine kad će svi ići na Filipine, idemo i mi, jer jednostavno ova regija nije dovoljno velika. Mi otvorimo Filipine, preselimo jednog od naših najboljih ljudi na Filipine, otvorimo Beograd. U Beogradu znajmo najluksuzniju, najbolju splav, Cotier, dolaze njihove zvijezde, glumci, sportske zvijezde, vodeći novine, napravimo od toga baš veliki spektakl. Da bi par mjeseci kasnije shvatili, ok, došla je kriza, mi te ljude više nećemo taj tim širiti. Mi tamo imamo užasno skupe operacije, moramo plaćati posebno računovodstvo, posebne odvjetnika, hrpa nekakvih pravnih zavrzlama oko toga, mi ne možemo to si dozvoliti i mi taj ured na kraju zatvorimo. Zatvorimo i Filipine, zatvorimo i Srbiju, što je bio jako veliki naravno udarac na sve nas.
Još jedan primjer kako je teško doći do klijenta, Football Club Liverpool, mi smo njihov partner za sve digital, znači apsolutno sve što digital, sve radimo mi. I da bi došli do toga, mi smo imali due diligence koji je trajao 6 mjeseci. Također, 150.000 evra smo u to uložili, nevjerojatna energija, koliko je to trajalo, koliko smo i puta išli tamo. Znači, slali smo 6, 7, 8 ljudi iz ureda na avion da lete u Liverpool svako malo da bi se tamo njima pravilo, da bi ono 100 agencija izabrali prvo 10, pa 5, pa 3 i na kraju su odlučili za Q. Cura koja je to vodila, Hana, koja by the way ima sutra predavanje u 12:15, je strastveni navijač Manchester Uniteda. I za kraj, volimo naravno koliko možemo pomagati. Kao tim smo stvarno jedan čvrst, lijepi tim. I htjeli smo jednom domu u Brezovici pokloniti auto. Zašto auto? Zato što se dešava da ta mala djeca koja imaju samo jedan auto, neko mora ići na neki, neko je pozvan na rođendan, taj rođendan mu znači sve na svijetu, a ispadne da nekom od djece je loše, mora ići na hitno i onda ovaj malički ostane bez rođendana i onda smo kupili auto. Zašto sam to uzeo, to jest organizirali smo kupnju auta, nismo ga mi kupili, nego smo imali neku akciju. Zašto sam to uzeo kao zadnju priču? Zato što kad čovjek s nekim prolazi kroz hrpu problema, pizdarija i svega toga, excuse me French, jako se ljudi vežu. Zato se kaže brothers in arms, ljudi se u ratu povežu. Naravno da ja ne mislim da smo mi u nikakvom ratu, ne uopće ne usporediti, ali govorim kao o principu. I sve kroz što smo prošli, mi u našoj firmi, nas je nevjerojatno povezalo. Imamo snažan duh i nije to sad stvar Q-a opće, nego ja govorim općenito IT industriju. S kim god da razgovaram, imam hrpu prijatelja s kojima puno pričam iz IT industrije, koji su također poslovali neke velike firme. Količina problema koje rješavamo, količina nekakvih uspjeha koje zajedno slavimo je ogromna, baš zato što je naša industrija stvarno krvava, teška, sa malim marginama, sa puno problema, baš zato mislim da je to ljepota, da smo zato ujedinjeni, da zato imamo nekako prijateljstvo međusobno, da smo spremni potegnuti jedni za druge više. Mislim da je energija na ovom eventu danas 100 puta ljepša nego možda nekom bankarskom eventu. Zašto? Jer su to ljudi koji su zajedno prolazili kroz svakakve stvari i to ih je povezalo. I mislim da je to i ključ Q-a, isto kao i svih koji su danas ovdje, da kroz sve što prolazimo, zbog tih svih i malih margina, i problema, i putovanja, i ovoga i onoga, da na kraju stvarno smo čvrstnuli i da zaista gradimo jednu bolju budućnost za Hrvatsku. Znači, ja mislim da ova grupa ljudi za Hrvatsku će učiniti puno, puno više nego hrpa drugih industrija. Možda nismo po BDP-u 20% BDP-a, 13% BDP-a, 35% BDP-a, ali mislim da smo jako, jako ujedinjeni, da smo vidjeli svijeta, da imamo standarde, da smo spremni zasukati rukave, raditi, da smo se naučili biti vrijedni i da smo mi ljudi koji ćemo baš zbog toga našu zemlju učiniti takvom da Hrvojeva djeca ostanu u Hrvatskoj. Hvala na sjajnom predavanju. Ono što je meni zanimljivo, slušajući tvoje predavanje, mogu prepoznati taj kaos koji valjda postoji u nekom trenutku razvoja svake firme, kako Q-a, tako i moje orke. Imam sam jedno kratko pitanje prije nego idemo na pauzu. Priča si puno o tome kako je firma doživljavala sav taj kaos i tu tranziciju iz takve neke atmosfere u sada stabilnu firmu. Kako si ti kao founder, jedan od foundera, se u svojoj glavi nosio sa svim time? Koje su si metode i neke prakse radio da ostaneš zdrav i stabilan u glavi, da ne digneš ruke i kažeš u kurac sve? Pa mislim da mogu dići ruke i tak napraviti. Valjda bi to napravio 20 puta, ali ne možeš, nemaš izbora. Ne? Mi smo nekoliko puta, kažem nekoliko puta, ne 2-3 puta, nego valjda 15 puta, mijenjali Q, strukturu Q-a. Znači ti taman firmu posložiš, dođe 50 novih ljudi, klijenti ti se promijene i u tom trenutku ti jednostavno shvatiš da ti više nisi firma koji si bio, ti moraš ispočetka raditi novu strukturu. Ne? I jedino način da to možeš raditi je da se jednostavno prihvatiš da uopće ne kontroliraš sutra, moraš se priviknuti da će sutra biti nekakva pizdarija nova koju nisi očekivao i jednostavno moraš se naučiti biti fleksibilan, moraš živjeti s tim. Znači, pokušaj da ti to kontroliraš je apsolutno nemoguć, ali možeš kontrolirati sebe i kako ćeš ti i tvoj tim reagirati na neke nove nastale situacije. Sjajno. Hvala na sjajnom predavanju i dobrim savjetima.